Una llamada le hago el plug, se deja caer en corrito. Un trago de veneno, un narizazo y forgo un porro. Canciones de los grandes, también corridos de polvo. Viejas de varias nacionalidades a mi antojo. Este no es otro corrido de los tiempos duros. Aquí hay billete y sobra jale pa' volar el mundo. Estoy agradecido con mis amigos y socios. Hay que gozar que la vida es prestada y por muy poco. Se oyen las bocinas de mi troca por las calles. También arrancones cuando hay feria por delante. Unas plebe locas porque quiero festejarme. Pumping with the fish que os got mi coco en el ojo. Tengo mi mano en el aire, tirando la H. Prendo un Marlboro rojo, tomo un trago y me echo un pase. 713 la clave de mi celular pa' abrirlo. Le llamo mi compita pa' que eche otro viajecito. Me han de encontrar en Houston, Texas, pues aquí radico. Swinging and banging en las trocas con los corriditos. Vidrios polarizados, asientos de cocodrilo. Escamas de pescado, rines cromados y limpios. Se oyen las bocinas de mi troca por las calles, también arrancones cuando hay feria por delante. Unas plebe locas porque quiero festejarme. Pumping with the fish que os got mi coco en el ojo. Hola, ¿qué tal amigos? Buenas noches, yo soy Alex Reyes de Houston, Texas y aquí estamos, señores, en Chicago. Miren nomás, y venimos de aquí, mira, tenemos a Julio, el presidente de Chicago, Las Moringas Truck Club, señores. Y hoy estamos aquí apenas aterrizando, así se es, señores. Y nos va a explicar Julio ahorita, se va a introducir, nos va a decir más o menos de qué es lo que estamos haciendo ahorita y qué se va a llevar a cabo mañana. Hola, ¿cómo estás? Muy bien, gracias. Mira, estamos festejando nuestro 7º aniversario. Aquí tenemos a toda la raza de Texas, de Arizona, de Nuevo México. Bienvenidos todos. Mañana, ahora es el recibimiento. Mañana aquí los espero. El que guste, mañana va a ser el guateque. El que guste será bien recibido. Y aquí estamos al 100. Así es, amigos, ya saben, estamos llegando hoy viernes Suki, hoy es viernes de frente sexy, ya saben, ponga su foto en el Facebook, Instagram, nos pueden seguir a nosotros de Las Moringas Houston, Texas. Yo soy Alex, nos siguen en las redes sociales. ¡Chao! Y run,